Senin adın ne? Benim adım Güllaç. Senin adın ne? Benim adım da Asım Remzi. Ne yapıyorsun? Yerimde durmaya çalışıyorum. Duramıyor musun? Dur ben yardım edeyim. Ben kendim Allah! Aa. Ah ben de düştüm ya. Senin gözlerin mi döndü? Ne oldu? Allah Allah. Benim kemiğim. Bu çocuğun gözü niye dönüyor ya? Duvara yapıştı. Allah bayıldı. 112. 112. Telefon yok. Lan telefon yok. Ana uyandı. Gidiyor çocuk anne. Hayır. Olamaz. Hi. Ne? Ah! Ne yapıyorsun be? Gözü dönük. Biraz gözüm. Beni hatırladın mı? Benim adım Asım Remzi. Hatırlamıştım zaten ya. O ne demek ya? Benim gözlerim herhalde şaşı gibi. Bence senin gözlerin ters şaşı ama. Bye bye. Hayır. Ana çocuk uçuyor. Oğlum yavaş sıkma patlayacaksın. Gözün patlayacaksın oğlum yavaş sıkla. Lan bu patlayacak. Patlıcan patlar mıydı? Ne oldu ki arkadaşlar ya? Ne oldu ki yani ya? Hiçbir şey yok. Patlıcan ailesinden hepinize görüşürüz. Bay bay. Ve videomuz burada sona.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم